yatulukatu mama wa lero ndionena kuti no a Thomas Mpinganjira ndizoti apangidwa appointed kusankhidwa ndithu ndi boma kuti azigwira ntchito mboma makamaka kutsogoleratu akutitu kampani imodzi ya boma padzadakambako mbuyo mukuona kuti bomatu lili mmakampani osiyanasiyana akuti pachizungu pokumatcha ma statutory corporations. Pano pari kumafunsabe funso lolena kuti muti ndiye amusankhano ku kampani yanji kuti no azitsogolerayo yayi tifotokoze motere kuti nakuti bomatu ndizonena kuti laganiza zosintha makamaka ma board of directors mabwana amene amakhala pansi nkumapanga ziganizo za makampani osiyanasiyana omwe ndaboma monga tafotokozera muja ndipono ulendo unowu akusintha ma board of directors amakampani okwana ndithu 66 makampani ochuluka amenewo ndipono kusintha kwakuchotsamo anthu amene alipo kale ndikuyikamo anthu anyuwani. Ndetu imodzi mwa makampani amenewa ikutchedwa kuti no Malawi National Planning Commission ndipo imeneyi ndikumene kwasankhidwa kono a Thomas Mpinganjira omweno amadziwika kuti ndi mkulu wa business ndipo ndi munthu wake wa FDH Bank ja komanso ndiye kutitu ekhaya kuti ekhaya groups janika akhala ndiye kuti agulitsa chama kumeneko ekhaya farms apanga ndithu basi ma business ake. Mkulu ameneyo amusankha kuti no yayi ulendo unowu bwana mugwire ntchito inuyo ndi boma mukhale ndi kuti chairperson wapampando wa bungwe limeneli la Malawi National Planning Commission. Funso kumanena kuti imeneyi ndiitinso imeneyi okay imene tikuvera mu planning Malawi National Planning Commission ntchito yake ndione kuti yoyi imayima payokha ndi apo mainde komano imayima payokha ndikumapangano maplano osiyanasiyana dzikoli department yakuti titapanga zotere kodi zimenezi zingatheke ndalama zathu tili nazo motere nanga tingakwanisa kufikira motere apo kuti zikatheke zafuna uya motere okay ma strategy yake ndawa sikozotheke ilo ndi plan yotheka ili ndi ma evidence maumbono oti ndiyotheka makamaka zokhuzana ndi ma businesses zitukuko ndalama zanizane mwayona ndifaka anatengerako iyeyo kuti akamusiye kumeneko mapulani aja akaphika ndalama kaperekano kuma department kuja cholingo chonena kuti kumene kuja atenge mapulani aja ndikuagwiritsa ntchito akatero nde kuti no zinthu pa ground zizitheka ndikuti apiritsa plan yomweno ndiyofikirika ndiyotheka osangoti plan yotito basi iyayi tigule ndege 500 mungagule ndege 500 muli ndalama komano kuyika plan ndithu yonena tino ndiyotheka malinga ndi mmene lili ifeyo komanso tithandize kuti tisunthe patsogolo tipite patsogolo mwayona ndetiwowa akuti zizikhangatino mwanjira ina yake zikuthandizira kuti no zikankhe maunduna azigwira ntchito bwino azikhani mapulani abwino komanso ndi kuti ma department osiyanasiyana ndi ma agency osiyanasiyana onse aboma azigwira ntchito bwino kufandira apatsa mapulani aphikira kale plan iwo ndikungoyipanga implemented kungoyitenga plan jandikulani ndikuyika motion nde ntchito ya agent imeneyi kampani imeneyi ya boma yomwe ikutchedwa kuti no Malawi National Planning Commission. Nde kumene koko iye Thomas Mpinganjira amayika kuti no akhale chairperson wapampando komano nde kuti ali ndi mamembala ake amene agwire nawo ntchito kumeneko ndipo no pali a Philip Madinga, pali Vela Zulu, pali Blight Theo, pali Chikonde Banda. Anthu amene wawa ndi amene akagwira ntchito ndi mkulu ameneyu ngati no ma board of directors komano ndi kuti no chairperson wapampando weniweniyo nakhala iyeyo ameneyu Thomas Mpinganjira kaya amati Thompson kaya Mpinganjira sitikudziwa koma ndi Tom. Hayi nkhani yabwino kwambiri panali one day ndikawulusa nkhani ndinakamba zonena kuti no Thomas Mpinganjira tikoma rumwina tikulakwitsa dzina lawo kaya Thompson kaya koma Tom uyuyu Mpinganjira timafuna zonena kuti mkulu amene iyuyu atakhala komwina kodi atalowa kundaleko fa uyuyu zaketu zimathekatu mona business zake zimatokona kuti anairo ziyamba ndithu from the scratch kuchoka pasi nkukafika pamwamba mpaka na zinthu kutheka ndi amaoneka kuti no ndiwa discipline amaoneka kuti yayi amadziwa chimene akuchita endino
ali ndi kuthekera kotino kodi iye atakhalako president one time kodi sangathandizire kusintha dziko lino foti maona anthu amenewo ali ndi mphatso yotsogoleri kodi ndalama amadziwa kuziyendetsa bwino kono amaita kodi business amadziwa imene imayendera bwayo ndeti amayima pabwino kodi mkulu ameneyi sangathandizire mwa njira ina yake koma iye amakamba zoti ine zandale ayi apapa fanzi amukokerabe fanzi ya DP kunkokerabe kuti bwana inuyo nde mukuyenera mutumikire dziko sizotiso ndi nkhani ono kuti ndalama yati uziwa ndalama muli nazo koma tufuna mutumikire dziko uyu ndi mkulu paja anagula soteko bankero pacharo mkulu itu mwaona sizoti ndije ndi FDH Kevin Eko bankiso anayigula ndi mkulu notino ali ndi maplani abwino kwambiri fano zoti yayi titenge mkulu ameneyi timuyike kukaphika maplaniko kumene kotike kono anthu sipafunikira zimenezi kutenga anthu oyenerera ndi kuwayikanso malo oyenererawo mwayiona mu field yawo osati munthu anapanga za nursing zakuchipatala ndiye mukamuyika ku banki ayiso sazizingatheke simatheka to formula imeneyoyo inuyo mutenge munthu amene anapanga zokhuzana ndi zachuma mukamuyikeso kwa chuma komweko mutenge munthu amene ino akamenya mapulani ake zimatheka ndiye mumutenge iyeyo ndikamuyika nokumphika kophika maplaniko endiru akunena kuti target yawo kuteko sizoti ndi apano pokha akupanga target akuti kaya kuli plan yotino pomafika chaka cha 2063 Malawi izakhale yasintha kuchokano mugulu la maiko osauka kupitano maiko onena kuti ibola ninkoneti apakatikati choncho osati ochita olemeletsetsa koma apakatikati choncho malinga ndi mmene tilili ndikuti kafike kumeneko tikufunikirano maplani abwino kuphika maplani abwino ndipo atanazigawa mafezi zaka 10 kayakuyamba nthawi imene anapanga kaya nde zaka 10 zizathaliti zaka 10 zinaso mpaka na umakafika nde kuti no mu chaka cha 2063 nde mu zaka 10 izi zakuti no fans yake ndimene iyi mulamuliro uikhala kuthandizira kuphika maplani amenewo kumenya zinthu zosiyana-siyana mabusiness osiyana-siyana kono kuti zingatheke ndekuti tikatsomo na market tikusunthe akuti ndekuzikhala kumenya ma research mwayiona fufuza kuphunzirapo zina kupeza ndekuti no kandi maubale ndi maiko ena ake amene angathandizire kandi masishoni ena ake mwayiona zinthu ngati zimene zozokuti zingatithandize kuti mwina mwake timangeno chuma chikhenga tikuyika foundation ndi chikunyamuka nde let's just hope kuona kuti no akapita kumeneko komwina mwake maplani awo akakhala kuti no akathandiza and zimatheka sokonena kuti maplani ndi kumapangidwa ndi anthu ngati fawa ndi magaya amene ndi magaya otino ndi ma practical guys practical oriented oti iwo ndi amakonda zawozo zimayita kuoneka pa ground ndi maplani akhoza kuphika maplani abwino koma ndifunso lonena kuti magaya amene akalandire maplaniwo maundunamo kuboma kwa ndalewa mukamvera maplaniwo fapali nthawi zina zakeno apatseni maplani abwino ndi masiyano apo nkwambopanga phalaphala lanu la mmutu nkumapanga zofoyira basi khanga kuti anthu aja ntchito sanagwira ntchito agwira kupasani pamene pazikathireko mpongo panga plan sakakhala ndi nthawi yoti tikagwire ndalama tikazilondoloze zikukhala bwanji sizi ntchito yawo ntchito ndikungopanga maplani agwira ntchito yawo yabwino enda azipereka kusiya zintchito zawo zosiyana-siyana fachina thompinga nzira ali ndi ntchito zamagwire asiya zimene zijayi tipangeko zoti titumikire dziko ndikuthandizira kupanga maplani amene ajawa ataya nthawi yawo kukuthandizira kupanga zimezi fochokonda dziko wina anotsopano wakhutakhuta mbwanda akangokhala ndi kuti mu ofesi yake ndikukalandira mapepala aja plan ndi angoyiponyano uko basi kuyikwirira uko basi kumadyeraponso mtedzaso pa mapepala apo kumaphwanya mtedza makoko wake nkumasiya plan yonena kuti fans yakhala ndi kuti no day night usiku usana kuphika maplani ameneyo wina akangodyerapo mtedza mwayiona imene ndifunso loti andale akakhasira siso kugwisa ntchito maplani ngati amenewo otherwise fans ngati pamene akuona kuti notampanga appoint tamusankha amakhande kuti iye anamfunsa iye wavomera mwaona pamene wazipereka chonse neno ndi chinthu cha mtengo wapatali fanda anthu awawo akhoza kuthandiza dziko titangokhala kunena kuti tamvetserako zimene iwo akukamba osati phala mamina amene ali mutu mwa andale athu fa munadzadza mamina kwambiri muzochitika muli maganizo pankhani imene ngati muli nawo tayikani mu comment section moko makwayika molemeza so maganizo anzathu akuti